Hnub no ces niam phauj tuaj nram teb lawm na, kuv ib tsoom me phooj ywg na, niam phauj tuaj ua teb na. Cov no ces yog cov quav nplej na, ces twb muab nthuav nthuav cov quav nplej tag lawm tab sis cov nroj ntsuab xiab li no na yom, tsis tau txog nyaj cog ces tsis tau ua ces nroj twb ntsuab xiab tuaj ces rov qab tau nthuav ib lwm mam tau cog na, tsoom me phooj ywg na. Ces niam phauj tuaj ua teb los tsheej tsheej na, tsheej tsheej cov niam phauj tus tub tus nyab ua, niam phauj noj mov tag tso. Nyuam qhuav tuaj txog tseem tab tom ua su noj xwb na, ua su noj tag ces mam ua teb na. Thaij ib qho rau nej tau saib ua ntej na. Niam phauj tuaj nyob nram teb no lawm ces niam phauj tsis muaj dab tsi rau nej saib lawm ces niam phauj yuav tham pem thiab niam phauj yuav los thaij niam phauj ua teb rau nej saib lawm xwb na. Tshav ntuj kub tiag tiag lawm, tsoom me phooj ywg na. Tshav ntuj mas kub kub tas zog li na. Kub los yuav mus ua teb na. Cheem tshav ntuj kub ces nroj thiaj li tuag no ces rau siab xwb ces sab kawg na yom. Tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tshav mas kub tiag tiag li na. Niam phauj ntoo lub kaus mom lawm ces niam phauj yuav ua teb lauj. Tshav kub npaum cas los nyuam kub ces yoom nroo xwb na, tsis pub ntuj los nag na yom. Yog ntuj los nag lawm ces nroj tsis tuag na yom. Ces tshav ntuj kub ces haj yam zoo na, ces niam phauj yuav mus ua teb na, nrog niam phauj mus ua ke na. Nej sim ntsia seb, niam phauj ib hnub, ib hnub nce tag no xwb tiag. Thaij hnub no yog hnub ib lawm. Hnub no ces yog thawj thawj hnub na, niam phauj tuaj txog nram teb. Niam phauj ua tag ces niam phauj mam thaij rau nej saib na yom, ib tsoom me phooj ywg na. Tuaj nyob nram teb lawm, tsis nyob pem tsev lawm na. Kuj muaj ib txhia me phooj ywg kaw kaw lus rau niam phauj tias niam phauj, koj puas nyob hauv tsev os, peb xav kom koj saib yaig yom. Niam phauj tsis nyob lawm na, niam phauj mus nram teb lawm. Kuj muaj ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas, nyob rau ntawm lub zos Mus Xej yom. Kuj hais tias niam phauj, kuv yuav xa ib qho nyiaj rau koj ua neeb, tab sis yog hnub puas no ces niam phauj maj maj ces niam phauj tuaj lawm na. Tus me niam tsev uas koj hais li na yom, niam phauj tuaj nram teb lawm ces hnub puas no koj ho npaj tau es koj xa los no koj kaw lus los yog hu niam phauj, niam phauj mam li los tsev na, mam los ua neeb na. Nyob nram teb no los kuj muaj xam nyas thiab os, kuj muaj fais, kuj muaj xam nyas thiab ces xyoo no niam phauj kuj tau fais tim cov kwv tij sab tim no los lawm yom. Ces kuj muaj fais lawm na, ces niam phauj tuaj nyob nram teb los kuj yog pom pom kev thiab kuj ua noj tsis tshua nyuaj lawm, thiab kuj yog ho xaj tau fais lawm ces nej hu thaum twg los los laib na, ib tsoom me phooj ywg na. Nej xav saib yaig los nej hu los na. Thaij qhov no tau saib, tuaj nram teb no ces tsis muaj dab tsi rau nej saib lawm ces lam thaij nyuag ub nyuag no rau nej saib na. Niam phauj tuaj ua teb na, niam phauj tus me xeeb ntxwv os, tsis muaj zov li, muaj lub kaus kws xwb. Li ntxhais, li ntxhais, tsis txhom tom ntej no. Saum lub laub xwb, teb tiaj tiaj ces ua cas los yeej zoo na yom. Hnub no ces tuaj ua teb na, ib tsoom me phooj ywg na, tuaj rov nroj na, tuaj rov nroj ces yuav cog nplej na. Rau pem tod lawm. Tshav kub kub ces ci ci qwj rau niam phauj. Ntsia, tshav kub tiag tiag yom. Niam phauj sab tiag tiag, ci ci qwj li na. Rau nroog taum xwb na niam phauj na. Thaij qhov nej tau saib hais tias niam phauj nyob qhov twg na. Niam phauj nyob nram teb na. los tsis nyob pem tsev na, ib tsoom me phooj ywg na. Niam phauj ces tuaj ua teb na, niam phauj ua na. Niam phauj ces lub neej qub os ib tsoom me phooj ywg. Ua li pab thaum yog nej nyob teb chaws no, tuaj ua ntag niam phauj. Tsob neeg tau na. Phauj mas tuaj ua teb thiab. Tsis ntev lawm kuj tsis tau ua thiab, zoo nkaus rov qab xyaum thiab xwb yom. Ces nyob tau ntau ntau lub xyoo los lawm, saib no rau xyoo no thiaj tau ua xwb na. Ces tub tub kawg kawg thiab yom. Ob hlau xwb ces xav sawv li lawm xwb las. Thaij rau nej tau saib. Phauj tub xyu xyu cas. Xyu xyu sab tiag, ib ce tsheej hnyo xwb. No tus tub tus nyab, tus nyob nram teb no xwb, tsis khoom mus tsev na. Tus no ces yog niam phauj tus tub tus nyab zov teb, nyob nram teb, zov qaib zov os zov nyuj rau nram teb no xwb. Phauj mam li xa ub xa no tuaj rau noj xwb na. Ua no ces deb deb yuav mam los los tau kawg do do. Ne, phauj tus me xeeb ntxwv nyob nram teb no xwb na. Phauj tus thaub, phauj ces ci ci qw ces niam phauj kov xov tooj xwb lauj, kav liam lauj. Hnub no na, niam phauj ua tas li no na, ua ib hnub, ib hnub yuav tsaus ntuj thiab na, 4 moos na. Tus thaub tseem ua pab nrad. Ua no rau pab tom no na yom. Ntshe lub hnub twb nyob puag saud xwb na. No ces kuj yog pom kev deb deb kawg nkaus li. Hnub ces poob qho rau puag sab tim no, hnub tawm plaws ces yeej pom li na. Ua lub tiaj nras dav dav kawg nkaus li no ces yog lub nras qhia taub na. Nej ntsia na, tsaus ntuj kub ces niam phauj tuaj nkag ua teb ces niam phauj los zov me nyuam xwb na. Tsaus ntuj kub ces kuj yog ci ci qwj ci ci nab li tej laus hais na yom. Thaum ub mas tej nkeeg cav chim thiab na yom, cav chim thiab tab sis nim no ces yus kiag yus tub tub nkeeg na, tsis xav ua teb li na. Zov niam phauj tus me ntxhais me me no xwb na, tus me ntxhais xeeb ntxwv me me aiv no xwb na. Ntsia na.